ciao bel bambino oh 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 mi hai riconosciuto sì sono babbo natale ma facciamo una bella fotografia insieme per certi no non mi interessa da me i regalosi eh oh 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 bel bambino ma non ho regali con me al momento e allora non sei babbo natale sei farlocco come farlocco non vedi ho la barba bianca e sono tutto vestito di rosso vabbè perché ha deciso la coca cola ma ti assicuro bel bambino che sono babbo natale no sei san nicola ma che dici piccolo sono proprio babbo natale no sei odino e c'hai pure la barba finta ma no piccolo discolo ti dico che non è e vabbè sì sono tu zio mo sei contento guarda me levo pure la barba mo mi riconosci eh mi zio non c'ha qua la panza ma va aspetta andò vai a farloco ooo